rushing for Spirit sizothwebula this spirit is here to just umoya abduct you. uzothwebula lo. It's a spirit that has come to take you. Not about zonke into It's not uzibhalileyo. about the things you have written Umoya down. uzokuthwebula. This spirit is here to take you. Come on. Yes, come. Yabona umuntu thina nawe. See this spirit I'm dealing with here. Zonke lezi zinto All of the ezibhaliweyo things that was written there zincane They kunale. are small than the one. Abathakathi bayithakele uthwetyulwa. to be taken. Lo moya undukhupha This bakuwe. spirit I'm taking out from Moya you. bafuna ukuthwebula. They wanted to take you. Yes, unokuthwebula. They want to take you. sebenzisa ngoba uthi sisi ndilibela into enye engayibhalanga apha ezumbambe esuswini my father uthi apha esuswini kukho into ezihambayo iqala kule khona lento ihamba kabuhlungu apha esuswini ngokuba my father ndiyamangaliswa xa usithi umbamba apha esuswini wathi akayibhalanga nyhani my father utshilo wathi andiyibhalanga ndiyilibele ugqibotsho. Yes. Yena kufanele ube careful kakhulu ngayo. Kula moya obugqwirha uthwebulayo. Spirit of witchcraft that takes. Yes. Yena phambi kakhulu bakuthakele ngala moya okuthwebulayo. Spirit of taking. So yes, ukhulule kula Jesus moya. has delivered you from that spirit. Yes. Man of God, Stand on your feet. ubhuti uthe ezumthandazela man of God engayibhalanga lonto. Funeka uqaphele sine language eziyithoba Notice that we sinosisi have two nobhuti. languages of Ubhuti sisters lo and usecaleni kwami. Ubhuti lusecaleni kwam man of God Okay. uyinyewcomer uyaqala uza apha enkonzweni. Okay. Ubone kuye man of God umoya wokuthwetyulwa. Wathi oku kuthwetyulwa man of God uyayiconfirma lonto even nomuntu aze naye. Kuthiwa ebusuku uyakwazi uvuka phaphazele abaleke ebusuku. Baphe abantu base nabani. Come. Mabaze kufana msinyane fast. Wathi ndifuna ke ndive kancinci lapha kuye ubhuti. Khawuphinde qala. Repeat first. Man of God Bathini? uthe umoya kaThixo man of God ezuthetha naye wathi wena ubona ukuthwetyulwa ngaphezulu kwale ayibhalileyo yona into but wena ubona ukuthwetyulwa. Ubhale ntoni yena ba? What did he write there? Sisize la umuntu So usijoyina that we can live. help the person joining us live. Ufika yena namhlanje. And Ubhale the ntoni yena? newcomer, what did he write down? Bebhale blood pressure my father wabhala headache Okay. wabhala chest pain Okay. but my father ezumthandazela uthe ndiyazibona ezi zona zibhalwe kodwa but kwengaphezulu kwezi ukuthwetyulwa bona ukuthwetyulwa man of God uyayivuma lonto kuthiwa uyavuka ubhuti ezanzulwini zobusuku abaleke Uyavuka. elele man of God. Hayi bazalwane. Ifemeli ifuneka Awuqhabele nje kuba accurate kaMongcwele. See this thing. Iphepha brother. lakhe. Where is his paper? nali man of God nali libhaliwe high blood pressure. Ngicela ujonge kwicamera. Face it to the camera. Check the camera. Camera come closer. Camera, Sondel. Kwabhalwa uheadache no chest pain but into emangalisayo man of God ezufike kuye man of God uthe ndiyazibona zonke ezibhalwe akweli phepha kodwa leyo na ndiyibonayo yokuthwetyulwa ingaphezulu kwezi. Wayivuma ubhuti lonto uba ebusuku uyavuka ngo2 abaleke ezibana ngokwezekapa uziswe yilo meko. Holy Spirit, nothing. Ayikho. Nothing. Sifuna uva man of God apha kuye ubhuti ba okuthwetyulwa kuye kwenzeke ntoni xa ehleli yedwa. Khawuconfirm ndoda ithini le nto? Confirm. No, into enzekayo sometimes ngelithi kandifika ehokini yami apho ndihlala khona ndifike ingathi like ukhona umuntu okhoyo. Like there's someone in my room. Yeah, nethi ndacima isibane ukhona la Switch off the lights. ukhona la moya ukhoyo It's like there's that spirit there. ufumase kuba ngokundileleyo Like as I'm into sleeping. ezingathi ziyandikrwebha Like pha. there's something And then scratching. kuyahitisha kwalapha endlini And there's kushushu. heatness So in nathi the into house. most of the time Most of ebendiyiqaphela. the time that is what I would notice. So mawusendlini. So when you are at home, Ufike endlini. Let's You go come home. so deeper. Let's go so deeper with this. Umoya kaThixo kumuthi Because the apha. Spirit of God said to Silanga me, nomoya uthwetyulwa kwakhe. spirit have been taken away. Yeah. So mawusendlini kuba So when you're at khona home, there is umuntu engathi yambona. a person Yes. like you're seeing And then someone. kube nzima ulala kule ndlu. And then it's Yes. difficult for you to sleep. Like previous week bendingathi Like like if I get ngiyabona Pele, as it's like I was seeing ngathi this ukhona person. apha endlini. Like this person is here. Ukhalisela umculo ngolele yabe Is making music. xa kufika umuntu ke ngoku then bathi abamboni. And then when someone comes, it's like they don't see this person, they say. Ngaba ngoku
Inoba ngoku na 2 weeks or 1 week I have ngingasahlali 1 pha week, because 2 weeks not kune living You there. mean iwork yakho You yewancama mean wayishiya? you left your Ngishiyile ngoba share. ngisahlali kuyo. I left it. Look. Hayi. Yendoda. Ufuna ngixela ndithela kuwe You want to tell me inyani. what I was saying Yes, is sir. true. As a result uze ndi-end up ndisiya uyotesta for i-blood test. I went to Ayonto test for the bendicinga blood test. le high blood Yeah, pressure. high Ayonto blood. bendiyicinga It's engqondweni not something yami I thought uyitesta. in my mind. Cha ibiyinto ibiqhubekeka It's each something and that was every day. continuing I each think and every about day. 3 days. 3 Kukhona days. ivoice There's endihlebelayo. this voice that Bawushekelwe whispers to 2 me. days ngokuyotest i-blood 2 days, pressure. go and Up until check your blood up test. until ke ngoku Up until last day ke the ngoku I last think day, bendihleli neetshomi I zami was with my sisela. friends drinking, But mina ndandingaseli the but I whole was not day. drinking. Then I think ndifike endlini ngo-12 I o'clock came home because 12 ndoyika o'clock laa nto because I was inkoma afraid ipha of that. endlini. That is Xa in the ndifike house. endlini laba When I kandigqibe came to nge-5 my house, minutes I kwakhona got into 55 enyuka apha something went up eza here so. that And comes then like ke this. ngoku laa nto yanyanzeleka uba mandiye ndileqeke ngoku emotweni then Caused me to ndileqiswe go to the esibhedlele. car and been taken to the Then xa hospital. ndifika kwi-hospital When I ke come ngoku to the ndafika ke hospital, ngoku kusithiwa babona i-high blood They told pressure. me that they saw high blood pressure. But before But phambi kokuba ube kanti uyofumana uvavanyo went to be le blood tested pressure. of the blood pressure. Bekukhona lo moya uthi there was this ushekelwe spirit i-2 that days. says, you are Kukhona left with 2 ilizwi days. like There's andiphuphi a way liyandihlebela apha that endleleni but whispers nalaa to ndawo me. yozelayo. No, wena mntu ovela uphakama Who uyotest stands up HIV and AIDS test HIV and and AIDS. then ubuye kuthiwa And then ikhona you say that kuwe. is there. Funda in apha ke you. ngoku. Learn from here now. Lo moya This uthi spirit says, ushekelwe i-2 days. you are left with 2 Hamba days. ngotesta. Go and test. Obviously lo moya iyayazi Obviously, ubana sebeke spirit phaya knows ubana that uzokuthiwa there's une place high there. blood They will pressure. say that he has high blood pressure. You know sometimes abantu naxa Sometimes people, nabazalwana can banotice. even brethren, I would notice. When you talk about this, not was We high talk about blood these things pressure. of high blood pressure. Zezinye zezifo okanye One zizigulo. of the sicknesses Usathana akwazi that the ukuzihide so devil quick is kuzo. able to hide himself in. Ngoba Why? ziyakwazi Because udevelopeka they can be developed nangongalali ebusuku even by not sleeping at night, nangocinga even by thinking, nangoba busy by kakhulu. being busy. Jongena xa befuna umthwebula Check but no how they no wanted go to take there him away. They uyocheck said, bona go ntoni there na. and check yourself what you have. Enye yabo They makabuye are yini aimed ezixelele uba hey to come back saying ndiyagula that I'm sick. ndiyagula I'm sick. ndingasweleka anytime. I could die anytime. Man of God, we have our brother beside us, and he came here today, man of God, and he's written in his paper, prayer request, that he wants healing from high blood pressure, chest pain, and also headache. By the Spirit of God, when you attended him, man of God, you said more than what is written down here. I'm seeing something that the witches want to do. They want to take you, they want to adapt you. And you confirmed that, man of God. That's the reason why he even came to Cape Town. It was because at night, when he sleeps alone in his house, well, yes, he'll have goosebumps and wake up and run off. And sometimes when he enters his house, it will be as if there are people with him in the house. When he's sleeping, we'll hear this person again playing music. But when he comes, he invites another person to come to his house, they can't hear it. He left his house for the past 3 weeks. He has not been going to his own house. And also, man of God, you said that the reason why he went to go test the high blood pressure, it is because this voice was telling him that you have to go test in 2 days. 2 days you go test your high blood pressure. And he left his house and went to drink because he did not want to hear this voice speaking with him. And when he came back to his house, man of God, he felt like something was coming up his chest, and he quickly ran to the clinic. When he went to the clinic, they told him that indeed he has high blood pressure. Oh, come on, ngawushayela izisana singahlala phansi. For Jesus, Wow. you may be seated. Okay, aba bahamba naye ngamanqina. Niyayazi le nto. Come guys. Cela nize bhuti wami. Aba nihamba naye ngamanqina ale nto siyikhulumayo. Niyayazi le Bhuti nto ngabe uyayazi siyikhuluma le ngayo. nto ithethwe yiman Do of you know God what the man of God said? Kumhlobo kumzala wakho. wakho. Umzala kangubani kuye? Ngumntakwethu tata. Okay. He Oh, is my nawe brother. unalo ulwazi lale nto. You have knowledge of Ngimdala this. pha ekhaya I'm the ndifike eldest. kule cawa ipheleyo nje bendisuka apha ngecawa. Kufowuna usisi lapha naye ngumvulo. Uthi abaxakwanga ngumntana pha unyuka sehle uthi kunento ezimkhawulelayo ezimleqayo uba makakhawuleze afike Usisi emasoseni yena? ngoku. Usisi Usisi wam ophi? omdala. Where's your sister? Uba makakhawuleze ngoku. Mandkhawuleze ngoku ngomvulo ndize ngoku umfana uxakile. Wesendwese kuthiwa bebesemhambise emagqirheni but uba ngaya isibuyi iwesi lena.
aphinde haye ngomso isibuya iwesi lento. So sisebengena apha Ndathi emagqibeni. ngenxa yobuPastor Sam ukhona apho kula yathi ndihlala khona ndathi uThixo okusalayo undibonisile lento. Mandithathe lo muntu uzawuthatha isandla sikaThixo singabhatalelwa mali abeke phezu komntana ukwazi baphila umntana. Ebethi uPastor Sam Thembe exakekela ibandla ndimlinde ukuya kwakhe ndithi tata nansi lento uthi umntana imvukile athi mandibeke isandla nje bendingumuntu ofonela kuye nje phezu kwakhe ithomalane uthi lento xa izawuqala iqala ngento engathi iminyike egqogqa inhloko yakhe emveni koko akazuthethwa lento siyithethayo apha endlini uthethe zakhe endena akalala ebusuku uthi kukhona abantu abamkhwazayo. So ndathi Pastor Sam ndiyabulela tata ngondikhombisa kule ndawo ukwazile usister wami nami ikwazi uyibona indawo enamandla kaThixo ndamthandazela umntana namhlanje uyaphila kambe umama wakhe bese sithi uyamncama umsemaXhoseni ndithi umsondeza kanye kule ndawo bambizela kuyo kuba lento iqala ngamntaneni yayiqala ngakuye iqale emntaneni wakhe umntana wakhe besandonyuka apha kuDisemba ufike endlini yakhe emveni koko khangaphinde onwabe okini yakhe umntana wakhe ngoku umntana kabhuti lo umke nomama umntana You mean lento iqale yenzeke emntaneni wakhe? Started lento from his izeni child. mandithi ngokuza kwayo ngokuba ibe wesi ngamandla isuka umntana emaXhoseni wafikela kuye okini yakhe apha ehokini yakhe kwenzeka imimangaliso umntana akalali ulila ubusuku bonke uze kanti le nto izovela kutata wemka umntana nomama wakhe ubheke emaXhoseni uhlale eLady Frey kuthiwa ngondithetha nawe akalila umntana eLady Frey ukhonzwa kulaa ndawo kanye athwaliswe kuyinto uba makayizise kutata wakhe umntana ngoku unyanzeleke uba makathunyelwe ekhaya apho siyivale khona sithi asinothatha umntana imse emaXhoseni ifuna incwaba uba mandingcwabe thathani umntana ndimse emaXhoseni zawuthatha umntana ndimse ku-Man of God nangomntana ndimvethile. Oh, come on, shout, this is hallelujah. Glorify Jesus, hallelujah. Oh my God. Father, siyabulela. So you mean lento sikhuluma ngayo You deep mean, this thing ngohlobo. is so deep. Amen. So it's fun. Let me ndenze ixesha before ndihambe. Let me make time before I leave. I will meet with all of Wenzani you. uyaqhuba? What do you do? Are you driving? Code 14 driver but This is so dangerous. hallelujah Hlala kuThixo ndoda. Hlala kuYesu. I will say, Isombululo sifumene. you have found the solution but now. now I'm no longer working now. Isombululo sifumene You have namhlanje. found the solution today. Uphelisiwe. Amen Mfundisi. All right. Come on, shout and hallelujah. Glorify Jesus.